David kammal bulphuh Pasian kammal sim masa ni. Thukhente a lian 6, a neu 14. Tua ahih ciangin ama lamah Topa kihei-in, tua na thahatna tawh pai inla, Midiante khut sung panin Israelte honkhia in. Nangmah hong sawl hi lo ka hi hiam, a ci hi. I simkhiat ama kammal i tanciat ding Topa in thupha piaksak tek ta hen. Amen. Tua na thahatna tawh pai inla, tua na thahatna a cih ciat khat in ah la ni. Gideon i cih pen zan le zan hal in ah, nakpi takin ah a tangthu teng i tel sitset ding in ah, a masa penpen in ah Doctor Kim Pi in ah hong kal in ah, hong vat in ah hong gen khin hi. Zan nitak in ah Gideon tangthu mah Doctor Ne Thang in ah damtak le khauhtak in ah hong gen hiathiat in ah hong kipsak hi. Tuni in ah tua hong gennate tungtawn in ah bang thubulphuh lakhia ding hiam cih leh, Pasian tawh ahih nak leh nang tawh a piang thei Pasian minthanna tua thubulphuh in ah nei ding hi hang. Pasian tawh ahih nak leh nang tawh a piang thei na lamdangte tuni in ah tua bulphuh ding hi hang. Pasian tawh hi peuh leng kei tawh a piang thei na lamdang om hiam? Tua a om theih nading tuni in ah Topa in hopih in ah tua na thanemna tawh ahi zongin ah tua na hihna tawh, tua na thahatna tawh a cih pen a taktak in ah a thahatna hi lo zaw in ah a thanemna hi. Tua na thanemna tawh bang hang a thanemna ci hiam cih leh, amah pen tua laitakin ah i zakzaksa Gideon pen a lau a, a bu ding, launa tawh kidim nuntakna hi. Tuni in ah eite nuntakna launa tawh i kidimna, i nuntakna launa khat peuhpeuh om kha hiam? Kamsiat ding, tuahsiat ding, a tuamtuam launa om kha ding hi. Mihing i hih nak leh lau khat ciat kinei hi. Mi pawlkhat thahat mahmah, hi vamvam kei. Ahi hangin ah kihtak khawng nei thei hi. Tua kihtaknate pen bangmah a cih theih lote hong kihta thei hi. Mi pawlkhat hangsan mahmah, ahi hangin ah tangtel khawng, lunggam khawng, vot khawng kihta hi. Kei bang ka theih khat ka khualzinna, kei ciah pha khat tawh ka zin leh tai zauzau kei. Ken muang mahmah, pua pua ci a nung ka zuih pen tai kei. Bang hang a tai ni a ci, hua teng a vot neu khat ei ci ngaungau ve ci maw. Lau hi maw. Launa om hi. Ute naute, tuate pen i ngaihsut tawm thei bia i gen hi. Mihing nuntakna Midiante lau cin, ei a ding i Midian pen bang hiam? Sum neih lohna maw, pilna neih lohna maw, ahih kei leh mi nong langpanna maw, ahih kei leh dam lohna maw, ahih kei leh pil lohna maw? Tuni in ah na thanemna bang hiam, nang le nang kithei kha ding hi teh. Ahi hang tuni in ah Gideon kiangah tua na thanemna, tua pen tua na thanemna a cihna ah pen, na thahatna, a thanemnate pen thahatna mun ah Pasian in koihsak nuam ahih man, tua na thahatna ci kiang mawk ahi. Mi lau mahmah a lim keuhkeuh khat, tua na launa tawh, tua na beidawina tawh ci lo, tua na hatna tawh ci mawk ahi. Tua in bang deihna, tua na lau mahmah, na kihta mahmah, na limna pen nang a ding na thahatna kilak nading hi ci-in ah tuni in ah tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah thahatna i cih pen ei nuntakna i et tak ciangin ah thanem i kisakna munte lian ah Pasian in ah hong kiguang a, thahatna a ci na hi hi. Joel a lian 3 a neu 10 na sim le uh cin, Joel a lian 3 a neu 10. Tua tengah bang ci hiam cih leh, a thanem pente nangawn in kei ka thahat hi ci ta uh hen ci hi. Thanem a kisa, sum le pai-ah thanem a kisa, pilna siamna thanem a kisa, damna thanem a kisa, tuate aw, thahat in ci uh. Manglai in ah, "Let the weak say, 'I am strong.'" A thanemte in kei thahat ing ci un ci-in ah Pasian kammal in ah tuni-in ah tha hong pia hi. Ute naute, tuni-in ah hih Lai Siangtho a kiteihna pawlkhatte a thanemte nangawn in ken zong do ning ci-in ah kithawi un ci mawk hi. Kei zong kipan ding hi. Gideon bangah ka beidawipi mah, ka laupi mah, ka bukpi mah, ka sep nop lohpi mah, ka ngap lohpi mah in ah, na ngap lohpi mah in, na neih lohpi mah in ci-in ah tuni-in ah Pasian in ah hong to hi. Pasian kammal i cih pen tuni-ah Pasian hong hopihna hi. Nidang lai-in ah kamsangte in Pasian hopihna ngan tua pen mite gen a, tuhun ciangin ah kamsang i cih tak ciangin ah Pasian hong hopihna sate khatvei genkhia kik a, mite tungah phuankhiat kikna pen Pasian hopihna hi. En thu i nget tak ciangin ah Pasian a hopih hi hang a, Lai Siangtho i sim tak ciang Pasian in ei hong hopih hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian in ah nang a hopihna pen hih Pasian kammal hi. Ute naute, tuni-in ah teci pan nading khat ei pawlpi sung panin ah hong gen ding hi. Hih thu a piang thei takpi hiam? Ni masa ni-a hong zangpa Doctor Kimpi i pa, Tedim ten Pu Seng kici-in ah, Upa Nang Lian Mung i omna tung laitak tua mah, Pa Mung hong kihawmna na khut hong lam dih hehpihna tawh. Ei lungdam ei hiat mah. Pa Mung ama nasep pen a innkuante, a tate neu cilcil a, a vakna pen puankhuina hi. EBC pawlpi in ah TTYC ci-in ah Pasian nasem ding kum 3 sung a sem dingin ah mi 30 hong kitelkhia a, kum 1 a kisep khit tak ciang aman ngaihsun in ah Pasian hopihna ngah in ah puankhui tawh a zi a tate vak. Tua puankhui kongkhak khak in ah a zi a tate kamvak nusia in ah TTYC pai hi. TTYC sungin ah EBC pawlpi 13 khang hi. Ahi hang aman kum 2 sung sem ah sep cihtaka sem hi. Tua mah in ah EBC pawlpi Tedim a dingin ah lamakai khawng sem in ahi thei bangbang in ah gospel pai in ah a hanciam mahmah khat hi. Ute naute, tua na nasep nusia inla kum 2 sung Pasian na sem in na kongkhak in, na vak ding na zi na ta om zihziah ding. Ahi thei diam? Mangkangte cih gengen kei ni, hua taka tu upapa tua dan a hi in ah a zi a tate nusia in ah vai tampi tak nusia hi. Paikhia in ah sem a, a sepna hangin ah Pasian in tunin EBC pawlpi in i muan mahmah siate lakah khat Doctor Lian Muan Kim. A khangno lai-in ah kei tawh zong tamveipi kikhawl in ah khatvei ni a gen, gospel paina bangah kizui in ah ngen nung bang ka pai uh ciang khatvei ka pai ka ton khop uh ko gel ka hi in ah khedap khat ka neih sawng ka kitat in ah a bul tektek pan kitat cicia tai ve. Amah bek a pai hi lo, a tate zong pai hi. Amah khedap bulh ding ci leng la neu lua, bulh teitei ding ci leng la amah khe kia pai ding hi maw. Tua ahih ciangin hih pa mai-ah kei khedap ama bulh ding kilawm keng ci-in ah bulhsak lo in ah a khua ka tun dong khe pai hi. Dena Sia Muang in hong gen in ah a kisial hi het lo. Khedap bulh lo a khedap kitat zen a gospel pai in ah Pasian in tuni in ah hia taka a mai-ah om mawtaw pen hong pia mawk hi. Letsong a mawtaw masa ka lei in ah hua pen teng 4000 a man hi. Ei bangte, kei bangte neih zawh ding a hi lo. Pasian in piangsak hi. Tuni nute naute, na tate doctor, PhD, pawlpi khat in muan le suan in a neih zawh nadingin ah nang bang suplawh ding na hiam? Nang bangci kithawi ding na hiam? Kei om kei leng hih teng bangci ding? A man bangci hiam cih leh tuni in ka kiptun a, Pasian ken nang na sem in, nang kei na na sem o ci-a ka kipiak hi ci hi. Ute naute, tuni in ah Pasian in ah hong sapna, tua na hihna bangbang tawh pai in ci hi. Tua na hih bang tawh pai in ci. Mi pawlkhatte in ah Pasian nasep ding pen, tun sum teng 10 ka neih teh Pasian na sem ding, teng 1 khen ning. Ahih kei leh tua boih ka ngah ciang sem ning. Ahih kei leh bang hiam khat ka hih tak ciang sem ning. Hih tengah Pasian kammal hong hopihna, tuni hong hopihna in ah teng 10 na neih ciang ka na sem in hong ci hi lo hi. Tua boih ciang na ngah ciangin ah ka na sem in ci hi lo hi. Na tate US a tun ciang ka na sem in a ci hi lo. Tua na hih bangbang tawh na sem ngam ding hiam, na sem ding hiam ci-in ah Pasian in ah hong to hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nang tawh, nang tungah Pasian tawh a hihna le na lianpi a pian theih nadingin ah tuni in ah nang nusiat ding bang nei na hiam? Thu khatna tua teng hisak ni. A nihna, tua na thahahna tawh pai in. Pai in a cih tak ciangin ah ute naute, na tun hi khia mawk hi. Tun ah pai ding cih pen tu le tua Pasian in hong sawl hi. Tua na thahahna tawh kipan in, kithawi in, pai in a cih hi in ah, zing ciang thai ciang cih bang hi lo in ah, tun ah khentat in a cihna hi. Hih munah i et tak ciangin ah, Pasian sapna i zak tak ciangin ah, aw Topa hi maw ci-a i paikhiat tak ciangin ah, tua thumanna hi in ah, thumanna tawh a om nak leh, thumanna tawh i paikhiat nak leh Pasian in ah gualzawhna hong ngahsak in ah, thuman lohna i neih a leh gualzawhna kimu ngei lo hi. Tun Lai Siangtho Thak sungah Peter zong in ah Topa Jesu tui tungah lampai a muh tak ciang, Topa, kei zong hong pai nuam a cih tak ciangin ah, hong pai in ci hi. Tua laitakin ah Peter zong zong Pasian en in ah, Topa en in ah, diangkhia in ah pai takpi in ah, pai thei takpi hi. Tua tui tungah pai ngamna, pai theihna, tu le tua khentat a paina, tui tungah pai theihna nopna Peter zong bekin sin kha a, amah sang a pil zaw, a siam zaw, a tei zaw a lawmte gunkuang sungah om hithiat hi. Tuate in Jesu mitsuan a kalsuanna a nopna thei kha lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a nihna ah, hih tengah ei tun ah i khentat ding hiam, pai ding hiam? Gideon in ah tua bangah hong sep ding tak ciangin ah, zan ah, zan hal ah i zaksa. Tua hi leh tun ah pai ding hi mawk hi teh ci-in ah mipi hong kaihkhop tak ciangin ah, gal kuan dingin ah mi 32,000 thakhat in ah hong kuankhia uh hi. Kuankhia kei sam uh. Ahi hang tua tengah a kuankhiatna ah Pasian in ah hopih in ah Gideon kiangah, lau a, a lingte, upna nei lote, lunghiam neite ciahsak in, ci hi. 32,000 in teng khat val a do dingte, Pasian in ah tamsa ahih manin lau a, a lingte, lunghiam neite, lungsim thep neite, lungsim kawi neite ciahsak in, a ci a, ciahsak ding a, a gen a leh ciah datdat, ciah datdat, pai datdat in ah, 22,000 ciah hi a om mawk hi. Topa Jesu in Johan a lian 6 a neu 65 pan simsuk leng, mi tampi tak an vak in ah mi 5,000 val, mi na nungzui zaizai in ah, tua khit tak ciangin ah ama hong paina taktak thu, kei ka hih leh mi tampi tak i kihotkhiat nading kipiakhia ding hi ing, si ding hi ing a cih tak ciangin, damdam in mite gelgel gelgel in ah bei mawk in ah, a nungzui 12te bek om lai hi. A nungzui 12te bek a om tak ciang Topa Jesu in ah a nungzui 12te zong pammaihsa het lo in bang ci mawk hiam cih leh, no zong kileh un. Na up lah uh leh kileh un. Tua cih tak ciangin ah nungzuite khat in bang ci hiam cih leh, Topa, ko koi ah kileh mawk ding? Nangmah in nuntakna nei a, nuntakna na hih manin ah ko koi ah pai in ah nuntakna mu thei ding ka hi uh hiam ci-in ah a nungzuite in ah taisan lo hi. Tuni in ah i phawk ding ah i khentat ngam lahna thu pen bang hiam cih leh, launa, linna, lunghimawhna hi. Launa, linna, lunghimawhna pen mihingte zia, mihingte ngeina khat hi. Ahi hang tuni in ah hong sawlpa pai un hong cipa pen kua hiam ci-in ah i ngaihsun tak ciangin ah, na khempeuh a hih thei Pasian, Gideon in zong tua a hih thei Pasian ahihna limtakin ah a teci dingin ah tumul a kawt le a kawt lo tawh Pasian na ze-et in ah na kipsak hi. Tuni in ah eite i kim i pam ah hih zah a teci tampi tak a om a, Pasian nasemte tasam lo tama lo in ah om ahihna tuni in ah teci tampi tak i kim a pam ah om hi. Nidang in ah FBBC sangah siate ka holim tak uh ciangun ah bang kiholim ngei ka hi uh hiam? Hih tengah siapipa Sia Mung, Sia Lian Bawi tawh kihoho in ah bang ci uh hiam cih leh, tu laitakin ah i Kawlgam kumpi a hong ukpa Than Shwe tua laitakin ah, tuapa dinmun ah, tuapa mun ah om dingin ah kumpi sem ding, ahih kei leh tua ka nasep mah sem ding ci hong kiteelsak hi leh, leitung kumpi a, leitung kumpi sepna teel kei zaw ning ci hi. Ute naute, Pasian nasep ding i cih tua hi. Tu laitakin ah i nuntakna zong haksa hiam bang hiam thei kha ngei. Pasian nasep ding tampi tak a om kawmkal ah, i tate lakah a pil tata, a siam tata, a thumang tata, a ci thei tata, Pasian ading pammaihsa i hih manin ah, tan sawm beek om henla, sangsia beek sia uh henla, ci-in ah tua khasum san pah ding en hi hang. Ute naute, tua zong khial lo hi. Ahi hang Pasian upna kisam hi. Muko ah sum deih lua mahmah in ah sum to ngei in ah, sorry, suang to ngei in ah sum thalawh ing. Tua laitak ah ka deih uh pen tengkiauh hi. Tengkiauh mu nuam, tengkhat mu nuam. Haksa mahmah. Ahi hangin ah ka tawp masak laitak un ah khutpi cia khat suangsan mu in ah tua pen deih bangin ah siang lo in ah, ahi hangin ah 50,000 man hi. Tua laitakin ah Shwe khai khat pen 4,000 bek man hi. Tua pen ko mi giat in ah kihawm in ah ken 6,000 khawng hi. Ahi hangin ah ka muh loh bang, tengkiauh, tengkhat, 100,000 a mu nuam hi. Kum nih sung sem in ah mu lo lua kisa in ah ngetphia le gilsan ngah leh lai hi. Ahi hangin ah kei ka pianthak a kipan Pasian nasem ding cih khentat in ah, ahi hangin ah pai nading sum le pai kinei lua ahih manin ah tua banga sum thalawh a om in ah, Pasian in ah ka pai zawh nading hong piak tak ciangin ah pai in ah Pasian nasem dingin ah Lai Siangtho sang tung in ah, tua panin ah Lai Siangtho sang ka tun ciang ka sum pen 50 bek ciangin ah, tua tawh ka kisap teng le in ah a bei hi. Ka siapipa uh Doctor Charlie in ah interview hong nei in ah, thudotna hong neih tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, "Who will support you?" Kuan nang hong thauh ding hiam, na laisim nadingin ah hong ci hi. Manglai Mangpau thei lo in ah, ahi hang ka theih sunsun pen Pasian cihna thei ka hih manin ah, "Who will support you?" a cih tak ciangin ah, "God," ci bau kei hi. Ci gimgam hi. Pasian a cih nading thei lo. Mi khempeuh Pasian in hong thauh hi. Mi khat a min gelh in ci. Ken a min ka gelh ding nei lo. Ka nu ka pa in lang thauh zo lo, ka pawlpi in lang thauh zo lo, ka beh ka phung ka u ka nau in lang thauh zo lo. Ken Pasian lo a dang nei keng. Hoih ei, tua hi leh ci-in ah nasep hong pia in ah, inn kim inn pam hah in ah, dalian bukte hah in ah, tua bangin ah Pasian thu sin to hi. Tua bangin ah ka man tak ciangin ah Pasian nasep ka kipat tak ciangin ah, khe tawh pai ngei in ah, khuakimte pai in ah, tua hi tak ciangin ah khatvei setbing maw, cycle deih lua mahmah in thu ngen dih zen ka hi. Tua thu ka nget leh, tua pen ka cycle lei nading le a tuamtuam a ding ci-in ah sum hong kikhak in ah, Aimungte hong ciah khat in ah Kawl ah sum hong puak in ah, teng nih, 200 lai bekbek teng nih om meimai kei. Topa, teng ciah ka deih lai-in, teng khat ka muh nop lai-in ka mu kei a, nang na kong sep tak ciangin ah tun 200,000 tak kong musak. Tua sumte Pasian kiangah puk dingin a ap hi. Ute naute, tuni-in ah i khentat ngam leh, tu le tua i khentat ngam leh Pasian minthanna ei khangah a kilat kei, i tate khangah kilang takpi hi cih tuni-in ah tua teci panna tawh hong hanthawn nuam hi. Tun, tua na thahatna tawh tun pai in. Tua khit tak ciang honkhia in ci hi. Hiah honkhia in a cih tak ciang ah va pai ding, va kai taltal ding ah, tui kiang khat va kaikhia kei ding in ah, ei va gim kei ding cih bang hi zenzen lo in ah, i theihtheih i zakzaksa in ah, mi 10,000 a cian laite lakah hong khaihkhia lai in ah 300 bek tawh hong kipan hi. Tua 300-te in ah Midian mite khut sung panin Israel mite a hotkhiat nadingin ah galhiam thauvui thautang khat beek pua lo in ah, i theihtheihsa mah bangin ah pengkul khat le leibel kuan, leibel sungah meivak ding a paihsa in ah koih hi. A hotkhiat ding uh pen bang hiam cih leh a lian 7 tang 20na ah, a lian 7 tang 20na hong sim leng bang ci hiam cih leh, amau pen mi 300-te a pawl thumun pengkul tumin belte sukham uh a, a veilam khut un meilak tawi-in a taklam khut un a tum ding uh pengkul tawi uh hi. Tua ciangin amaute kiko-in Topa ading le Gideon ading namsau khat ci hi. A nasep uh pen khat hi ziau hi. Tua pen bang hiam cih leh kiko-in, tua kikona uh pen bang hiam cih leh suahtakna tangko hi. Tuni-in ah eite Pasian in ah hong piak hih nasep ding a thupi penpen in bang hiam cih leh evangelical ci-a i hihna thupha puak gupkhiatna thu tangko ding hi hang. Galsim kei ding, gim kei ding hi lo hi. A hun a tun tak ciangin ah pengkul tum ding, na leibel tawh sukham dingin ah tangsak ding hi uh teh ci hi. Hih tengah leibel tawh kisai in ah Timote nihna sungah na gen hi. Eite i pumpi pen leibel ci hi. Tua na leibel tawh sukham ding, satkham ding, meimap tangsak ding. Tua khit tak ciangin ah mawhneite kiangah nang mawhnei hi teh, Jesu Khazih in hong gum hi, na mawhna tangah si hi, na up leh gupna na ngah ding hi. Tua tangko ding hi. Ute naute, Israel mi 300 in ah tua hong tangko hi. 32,000 in galdo ding kisai in lau in ling ah, a hiang Pasian um lo ahih man un ah ciah kik uh hi. 300 in ah a sep ding uh pen amau thei khol lo, a hiang in ah Gideon in ah a meng pian tak ciangin ah Pasian cih bangin ah tangkona hi. Tuni-a i sep ding pen Pasian hehpihna tawh, tu-in ah mission board zong nei, mission sepna ding zong a ciang a ciang a nei, a sum zong pai zong mi tampi takin lunglut in ah i ding hi. I sep ding pen bang hiam cih leh hotkhiatna thu tangko ding, gualzawhna thu tangko ding. Mi 300 in nasep tua hi a, tua nasepna a tangko tak uh ciangin ah Pasian in ah ama nasep ding sem in ah a galte kitukalhsak in ah, amau le amau kivatsak in ah, amau le amau kithatsak in ah, Pasian minthanna gualzawhna, Israel mite Midiante khut sung pan suakta takpi in ah, tuni in ah tua mah bangin ah pianthakna thu a thei nai lo, a piangthak nai lo, ken nei kitelte ci panna cih la a sa thei nai lote tungah tuni in ah eite i nasep ding pen tua thu a tangko ding hi hang. Tuni in tua thak suahsak ding hang a, tuni in Kha Siangtho in ah eite lungsim sungah tua veina hong guan kik ding a, tuni in ah a hi thei teng, a ut teng, a kipia ngam teng kipan ding ahih manin ah, EBC te Pasian in tua gupna thugen in ah khatvei hong zat kik nadingin ah i thungetna hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Ute naute, a mimal, a innkuan, a khuapawlpi, a khua, i gam bup in ah tuni in ah tua na tangkona i sep nop kei leh ciah zaw ni, khawl zaw ni. Ahi hangin ah tuni in ah Pasian in tua a tangko dingin ah eite hong deih in ah veina hong pia kik ahih manin ah Pasian minthanna mu tektek ding hang a, nang sep nading munah nang mahmah na pai tektek loh hangin ah, den ah i cihsa mah bangin ah a nei lopi mah in ah teng 10 na neih ciang khia in hi lo in ah, tua na neih teng, tua na neih lak pan, tua na hihna, hat lo na kisakna, pil lo na kisak, tua na hihna bangbang a lam khat teitei ah kipatkhiat ding a, tua a kipan khia nuamte tungtawnin ah Pasian in a minthanna kilangsak dingin ah mi tampi takte suahtakna mu ding hi hang cih pen tuni-in ah a thakin ah Kha Siangtho i hong piak veina hi. Ute naute, a honkhia ding Pasian hi. Eite nasep ahih leh tangko ding hi, tua peuh mah mangngilh kei ni, khatvei tangko kik ding ni. Na nu na pa, na u na nau, na veng na pam ah gupna ngah lo khat a om a leh khut zepin ah tu hithiat ding na hiam? Pasian in EBC hong pawtkhiat in ah hehpihna hangin upna tawh gupna kingah hi ci-in ah hong tangko hi. Kha Siangtho in na hong sep tak ciang, tua thu a kitheih tak ciang ah hehpihna hangin upna tawh gupna kingah hi mawmaw ci-in mi tampi tak lungdam in ah, bang hanga lungdam hiam cih leh sem uh, sem zo lo uh, gamtat hoih suam uh, hoih zo lo uh hi. Lawki pan hi hang, i vekin a tamzaw Tapidaw sung pan hi hang. Tapidaw sung i hih hangin ah, a hoih i sep hangin ah khamuanna kinei lo a, hanciam ding hi ci-in hong kipan ta in ah, hanciam hang a hi zo lo a, hehpihna hangin upna tawh gupna kingah hi ci-in hong kitangko tak ciang ah, nakpi takin aw tua bang gum nuam om maw ci-in ah kisang ziak ciang ah, pianthakna thu hong tam luat tak ciang ah, a piangthak lote tawh a kikhen hi hang. Ute naute, tuni-in ah a piangthak lo tampi tak EBC sungah zong om kha thei ding hi hang. I kim i pam ah zong om lai hi. Tuate suahtak nadingin ah tuni-in veina thak nei a, a tangko thak ding a, kum khatin mi khat tung peuhmah, kum khatin ah mi khatin gupkhiatna a ngah nading, kei tungtawnin ah Pasian in a minthanna a kilak nadingin ah kingak lo pipi in, kimuang lo pipi in ah Pasian in hong sem ding hi ci-in ah gupna thu gen lecin Pasian in na gah hong musak ding hi. Khatvei mi khat in ah gupna thu gen dingin ah hong sam in ah a inn uah va pai hi ung. Gupna thu gen in gen. Amau pawlpi pen nak mahmah ahih manin ah tua bang a om. A hiang tua zawh kum thum tak ciangin ah hong pai kik in ah gupna thu hong sang thei in ah, tu-in ah i pawlpi sungah a muanhuai mahmah khat, Tedim ah innkuan khat om hi. A mi bel gen kei ni. A hiang kum thum khit ciang hong pai kik mawk in ah, i vawhsa khaicite a po hun khat om a, Isaiah lian 55 neu 11 na en leu cin, ka kam pan a paikhia ka thu pen a tangtung mateng hong mawk kik lo ding hi ci hi. En gen ngam lo, gen nuam lo ciang hong kileh kik ding om lo a, a hiang i lau pipi man gen lehang ni khat ni tak ciang tuate nuntakna pianthakna tung hi, tung taktak hi. Ute naute, tua i sep kei leh tuni-in ah eite tungah launa linna tawh om in ah Pasian minthanna kimu lo ding a, a hiangin ah tuni-in aw tua bang hi thei maw, tua Pasian om lai maw, Gideon Pasian ei Pasian hi lai maw ci-in ah i ngaihsut a leh tuni-in ah kei tua ka hihna Pasian in deih mawk maw? Ka dam lohpi mah, ka natpi mah, ka satpi mah, ka neih lohpi mah Pasian in kei tua danin ah hong zang thei ding maw? Pasian zat theih loh om lo in ah, aman a pai ngamte zangin ah hotkhiatna piang takpi hi. A sep uh bang galdo hi het lo, tangko, gualzawhna tangko hi ci-in ah tuni-in ah kiphawksak nuam hang. A thu lina le a tawpna, Pasian in ah Gideon kiangah bangci hiam cih leh tang 16na sim le hang. A lian 6, tang 16na. Topa in ama kiangah, nang tawh kong om ding a, nangmah in Midian mihing khat bang lel in ah Midiante na vat gawp ding hi. Nang kong ompih ding hi. Midian uah tulza tampi a om meimaite pen mi khat a kivat tuk danin ah tuk ding hi. Tua pen bangci pian ding? Nang tawh kong ompih ding hi, nang kong ompih ding hi cih kamciam hi. I zakzaksa hi. Tua leh Pasian in cikte hong ompih ding, Pasian ompihna ken koici theih ding? Lungdam bawl sim ah i gengen, i gengen. Lai Siangtho lui lai-in ah Pasian in mite ompihna Kha Siangtho va pai in ah, va ompih in ah, a gualzawh khit ciang kileh kik a, Lai Siangtho thak tak ciangin ah eite tawh hong Emmanuel hi ci-in ah i tangkoko. Pasian pen tu-in ah eite tawh a om khin, eite lakah a om khin, kong ompih hi. Tuni-in ah tua a thupi penpen hi. Pasian ompihna, Ompihna pen a thupitna, ei Zomite bangin a thupi i sak mahmah, presence maw, a ompihna. Gentehna in ah, innkuan sungah nopna dahna khat nei lehang, gamlapi pekpek pana tulza tampi tak bei in ah kiciah in ah, sigal nai zong, mopawi ai zong kipai tangtang hi. Bang hang? A ompihna kisam hi. Ahi hanga leitung ngaihsutna tawh, sipuai ngaihsutna tawh, mi pawlkhat in ngaihsun mawk in ah, nopna dahna a diakdiak in ah sihna bang hang ciang Zomite, Zangkong pan paito leng vanleng sap teng khat val hi a, mawtaw hire to lai leng teng khat kim mah hi in ah, teng nih bei, kileh kik leng teng li bei. Mi pawlkhat in bang ci mawk hiam cih leh, no nong ciah uh sang, nong ciahna a lansia hi teng uh hong khak zaw ve maw, peuh ci mawk hi. Sipuai hi a, tua ciah peuh kaih tuak kei maw. Amah hong ciah leu bangmah zong hi thei lo, zong tan uh thei lo, kihei hei leu lo, ding leu in ah, tua sang teng li tak hong sigalna hi ziau leh a ci bang hong, zulak hi mai leh, an tawi hi mai leh a ci zong hi. Ute naute, i tasak ciangin ah, i thawmhau ciangin, i lunglen i khuangaih ciangin ah, hong ompih ding kisam hi. Pasian in tua thei ahih manin ah, tuni in ah, nang kong ompih hi, ci hi. Tuni in leitung vantungah a khamuanhuai penpen ah, kei le Pasian a om hi maw? Kei tawh Pasian a om hi maw? Ken Pasian nasep ding hong sawm khat sem leng Pasian in a minthanna hong kilangsak ding hi maw, ci-in ah, tuni in ah Pasian ompihna a om khin hi, ngetnget a kul lo hi. Topa nang kote tawh hong om hi, Immanuel, a diakdiakin Topa ciahtoh khit tak ciang Kha Siangtho hong sawl ing, note lakah hong om ding hi. Jesu Khazih Gumpa le Topa i san le hong tenten khin hi. Eite i sep ngam ding, i tangko ngam ding bek hi, ci-in ah tuni in ah a kiphawksak nuam hi hang. A siang, a sang pen, a lian pen, a thupi pen Pasian in hong ompih hi. EBC te kisam pen, a masa penpen in ah sum le pai maw, hi lo hi. I kisap penpen bang hiam cih leh, ompihna hi. Tua Pasian ompihna pen Pasian in hong kamciam khin, hong ompih ding hi, pai in, sem in, ci hi. Tuni in ah leitung a bei dongin note tawh om ding hi, ci khin ahih manin ah, tuni in ah eite in ah tua Pasian in hong ompih gel i sep kei leh bang ci? A thadah, a lau, a ling, a ut lo, a kisa thei, a kiliansak, Pasian sawl a mang lote hi ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah ngaihsun ding hi hang, ute naute. Kei lam khat teitei panin ah hih lai munah kicih mah bangin, tua na thahatna tawh, tua thahatna i cih tak ciang i laupi mah, i meidawipi mah, i neih lohpi mah, i cih theih lohpi mah pai dih ve, kithawi dih ve, lam khat teitei pan mi tampi tak suahtakna piang ding hi, ci ahih manin ah, tua pen tuni in Pasian in khatvei eite hong hopih kik hi. Tua hopihna, tua Kha Siangtho hong hopihna tuni in ah i za thei, i sang thei, i mu thei hiam? Hih Pasian kammal, kei Pasian in hong hopihna hi, ci-in ah i la thei hiam? Kei hi ken cia, hua taka sum nei khat hi in cia, hua taka pilna nei khat hi in cia, hua taka cidamte khat hi in cia, hua taka mi nopsate khat hi in cia, i ci zaw hiam? Ute naute, tuni in ah Pasian hopih nang hi teh. Tuni in ah Pasian hong hopih nang hi teh. Na kiangate zong hi masa lo hi, nang hi teh. Tua na hih bangbang, na thahat lohpi mah, na dam lohpi mah, na hih cihpi mah, Pasian in a minthanna hong kilang, nang tungah, nang tungtawnin hong kilangsak nuam hi. Tua hopihna na za thei hiam? I vekin ah kun in ah thungetna nei ding hi hang. A tungate ahi zongin ah, a nuai-ate, a pualamate ahi zongin ah, tuni in ah Pasian hopihna, tua na hihna, tua na thahatna tawh pai inla, omkhia in. Topa Pasian, ka cih theih uh ciangun, ka hat uh ciangun, ka dam uh ciangun, ka pil uh ciangun, ka hauh uh ciangun hi loin, tua ka hihna bangbang uh nang na hong zang nuam ci-in na kammal, na hopihna, na humawh na kammal tuni in ah hih lai munah om na tate khat ciat nuntakna khatvei hong thahsuahsak kik in la, hong nungtasak kik in ci-in kong ngen uh hi. Topa Pasian, nangma zat theih loh dingin ah Mi neu lua, niam lua, zawng lua, dam lo lua cih om lo a, lau ah a lim lo nangmah upna tawh a kalsuan nuamte guak suaksak loin, teci panna mahmah kote lakah a omte, tuni hih lai munah om mimal khat ciat i nuntakna tungtawnin ama khang, a tuata khangah nangma min a ding a kipankhiate in ah teci panna a ngah theih nadingin ah hong hopih a, nangma Kha Siangtho thapiakna nong ngahsak nadingin zong kong ngen lai uh hi. Ute naute, tuni in ah thunget man nai lo hi. Vekin ah mitsi in ah Topa na lungsim upna tawh gal et in. Tua ka thahatna Pasian in ah zat nopna mun nei maw? Tua ka hih bangbang Pasian in hong zang nuam maw? Ken lam khat tete pan kipan ning, ding khe ning a ci om a leh, ute naute, tuni in ah na omna panin ah ding in ah Topa kiangah hong pai in ah ki-ap ding hi hang. Tua bang lungsim khentatna, utna, ngaihsutna Pasian Kha Siangtho in tuni in ah nang tua tungtawn hong hopih leh, na omna mun pan ding in ah a mai-ah hong pai in ci-in ah hong sam nuam ing. I om diam? Khat le nih i omna leh Topa in zang ding hi. 32000 lakah 300 zat hi. Pasian zat i ut hiam? Pasian in ah hong sam hi. Tua na thahatna, tua na hihna tawh hong pai in a ci Pasian in tuni in sam hi. A dangte na mitsi un, na kun un, a ut teng, a lau lo teng, ka nuntakna ka sih leh zong mi suahtak nading, Pasian minthan nading ahi kei ut ing a ci om tuni in ah a mai-ah pai in ah ki-ap ding hi hang. A tungahte a mai-ah nong pai theih kei uh leh na omna pan un ah na ding un. A dangte na mitsi un, ute naute. Pasian zat ding ut in i ci a leh hong pai thei lote na omna mun pan na ding un la, a mai-ah pai nuam ing a ci a, Pasian zat ding ut in, kei bang lel tungtawn in ah mi tampi tak ei suahtakna, mawhneite suahtakna, Midiante khut sung pan Israelte a suahtak mah bangin ah, kei hangin tua bang suahtakna piang thei ding a, tua thu tangko thei ding kei Pasian in hong deih ahih leh kei ut in a ci om a leh, numei pasal kideidang lo in ah pai in ah Pasian kiangah tuni in ah ki-ap ding hi hang. I om lai diam, hong ngak ding hi. Ute naute, tuni in ah Pasian aw na zak leh na lungkhauhsak kei in. Tuni in ah Pasian a hopihna a tawpna zong hi thei hi. Pasian in ah Gideon a hopih in ah khat vei bek hopih, nih vei hopih lo hi. Gideon a zat in ah nih vei zang lo in ah khat vei zang hi. Ute naute, na lungsim sungah Pasian in a hopihna leh a mai-ah pai in, hong pai lai hi. A tungah dingte zong lungdam hi, Topa'n tha pia hen, zang ding hi. Ki-ap ding hi. Kei kiang pai hi lo hi teh, ute naute. Gideon in ah Pasian na sem ding ci-a a sap tak ciangin ah Gideon kiangah pai hi lo in ah Pasian a dingah pai hi. A ut i om lai diam, ute naute? Hong ngak lai ding hi. Tua ka hihna Pasian in a minthanna kilatna, a thahatna kilatna in tua ka thanemna pen hong zang nuam hi ci i phawk a leh a mai-ah pai ni. Tawmvei ngak lai ding hi. Hong ngak lai ding hi. Lungdam hi, Topa thupha pia hen, lungdam hi. Pasian in hong zang ding hi, ute naute. A paite zang hi. A pai nuam pianpiante zang lo, a paite zang hi. Tuni in ah na khentat diam? Lungdam hi, Topa in hong zang tak ding hi. Hong pai lai, hong ngak lai ding hi. Ute naute, Pasian in hong hopih hi na cih leh tuni in ah hong pai. Pasian in hong zang ding hi. Kei nuntakna tungtawn a Pasian thahatna kilat nadingin ah kei ki-ap nuam ing, a ci lai diam? Upate, makaite, siate, a ut i om lai hiam? Lungdam hi. Lungdam hi, Topa in thupha pia hen. Lungdam hi. Hih lai munah om mimal khat ciat, hong paite, hong pai lo, a tungah dingte, hih lai mun a mai-a omte, tuni-in hong zang ding Pasian hi a, tuni-in nang nasep dingin ah suahtak thu tangko ding hi. Tua ahih manin ah Pasian Kha Siangtho hong zat nadingin ah, tuni-in eite hong ompih Kha Siangtho, tuni-in ah eite tungtawn a mite suahtakna, i muk i kam i lei i ngaihsutna khempeuh hong zang ding Kha Siangtho hi. Ama tungah tuni-in Pasian mai-ah ki-ap khin hi. I vekpi in ah a gingkhia in ah Topa tungah ki-apna nei ni. Halleluiah, a nungta kong biak uh Topa Pasian. Nangmah in Topa Pasian aw, Gideon a meidawipi, a laupi, a bupi mah in ah Topa, na thahatna, a meidawipa tung, a damlopa tung, a hatlopa tung, a neilopa tung in ah Topa kilangsak nuam hi. Na hi hi a, na tate hong zang a, na Kha Siangtho tawh Topa Pasian na vangliatna tawh amaute nuntakna thupha nong piak a nong zat ding kong ngen kong ap hi. Topa Pasian, nangmah nasepna ah hih lai munah hong ki-ap na tate Topa na zat nading mun, na minthanna na kilatsak nading mun thei kei ung. Topa Pasian, mediate guah giah phual zong hi thei kha ding hi. Topa Pasian aw, mi tawmna, mi tamna zong hi kha ding hi. Ahi hangin Topa Pasian aw, nangma puakna mun, nangma zatna mun peuhpeuh ah Topa, a inn uh ahi zong, a innkuan uh ahi zong, a pawlpi uh ahi zong, a khua a tui uh ahi zong Topa Pasian aw, nangmah in ah Gideon tungah na minthanna, na thahatna na kilatsak mah bangin Topa Pasian, tuni-in hih lai munah na mainuai-ah nangmah ading khentat mahmah hong paite tungtawnin ah na minthanna, na gualzawhna nong kilatsak nading kong ngen uh hi. Khang a tua a tak khang dongah na minthanna Topa a kilatkhiat taktakna mimal khat ciat hong sak in ci-in ah kong ngen uh hi. Kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa in thupha pia hen aw. Nasep tampi om a. Topa Pasian aw, kote ngaihsutna lampi hi lo in ah, nangma ngaihsutna lampi ka teel zaw ta uh hi. Topa, nangma zat theih dingin kote kingah ka hih manun ah zong Topa lungdamna kong ko uh hi. Topa Pasian, nangma nasepna nop zaw takpi ahihna, ka tangsapnate hong pia den zaw takpi na hihna, nisimin tha hong khauhsak zaw takpi na hihna, mimal khat ciat i nuntakna Topa tuni-in ah a thakin ah nangmah in teci ka pan theih nading un ah thupha hong pia ta in. Tuni a hong ki-apte a lungsim tawng pan un ah Topa Pasian nangma ding khentatte tungah Topa Pasian aw, nangma minthanna na vangliatna hong kilangsak takpi ding zong khatvei nangma hehpihna kong thum kong ngen lai uh hi. Tuni tak a hun khempeuh nong zawhpih Topa lungdam ung. Mimal khat ciat i nuntakna Topa na Kha Siangtho hong tenten Topa in tuni a kipanin hong mahsak a, Topa Pasian aw, nangmah Kha Siangtho nasepna kote tung panin ah luangkhiasak ta in. Lungte zong nangma hoihna, nangma minthanna, nangma Kha Siangtho nasepna hong kilangsak lai in ci-in kong ngen uh hi. Tuni hun khempeuh nong zawhpih lungdam ko bek tham loin minthanna pahtawina ding om leh Topa nang a ding hi ta hen. Topa Jesu min siangtho suangin lungdam ko in ah kong piak uh hi Topa Pasian aw. Amen.